Hello! It's me, Meru. Today, I'm gonna try something that pretty much nobody gets to experience because today I'm gonna try pulling a rickshaw, like me, myself. 素人なんだけど. I am meeting with my friend Misa, who is a female rickshaw driver in Asakusa, which is just behind us back there. She is a female rickshaw driver for Tokyo Rickshaw. They are letting me borrow their uniform and letting me try out pulling the rickshaw like a trainee. So I'm gonna try it out today. I'm so excited. シャフさんになります。もし私上手だったら次のバイトがわかる。 What is the jinriksha? In the olden days before cars, they were actually taxis. So you would ride one, like you would ride a taxi nowadays, but a human pulls along. So they're quite common in Asakusa. Loads of tourists ride them here when you get dressed up in like kimono toka, and you can ride in the jinriksha. And one of the sort of new fun things is female jinriksha drivers. Actually, there were lots of girls doing it, and I want to try what they do because they're so strong. I wonder if I can do it too. Sashiburi. Kigaemashou. Look! Oh, I'm so excited. Yeah, kore tanoshii. I heard that like when they do this in summer and they're wearing like just a t-shirt, they end up with like hiyake of kono kotoba on their back. Dou niau? いい感じ? ズボンも面白い。見て。 すごいスキニージーンが入ってる。で、めっちゃエラスティック。まあ、確かに動きやすい。で、これ多分靴簡単に入るようかな。おー、かわいい。おー。It's like the straps to go to the back. え、これ前ね。 Okay, 最後の step. 完成。なんか面白い。やばい、絶対今日筋肉痛。で、これをピッて、そう、結構ギュッと。そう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 。して、そしたら右、左。あ、ここはそのまま綺麗で大丈夫。広げるで大丈夫。 もう一回りギュって結構ギュギュって引っ張って、で拾って、隠す。どこ行った？そうそうそう。難しいよね。そうそう上手。私のやつだもん。あでも可愛い可愛い。いいよ。ちょっと大きめだけどOK。 じゃあ、行きました。練習してみますか。はい、行きましょう。行きまーす。オープン。That's my car. わー、でっかいなー。オッケー。でか。 あ、そうね、確かにでかい。90kg。90kg。わあ。なんかワクワクする。I'm excited. I'm really nervous though. でも nervous 緊張とワクワクも同じ気持ちらしい。なんかフィジカル的に。車はいくらだったっけ？150万くらいかな。50万。正しい、正しいやり方。じゃあ前向きます。はい。 車の方向きます。持ち上げますよって言って、1、2、3、こう上げる。本当は1、2、3、こうがかっこいいけど、でこう。で、ここを押すように、
はい。なんか押し方は前というよりは斜め下前、うん、みたいな。だから基本重さは後ろに行こうとしてる。そうね、人が乗ってるから後ろ倒れようとするから前に前に。そうそうそう。頭がいいね。はい。OK, here we go. Hello, お客さん。前向く、後ろ向く。はい。ジニーナさん。かっこいい感じ。そうそうそう。お、できた。斜め下前。お、この車自分で行こうとしてる。そう、タイヤが大きいかな。そう。面白い。ほら、いや、そうね。押すよりなんか止めようとしてる。わあ、行け。で、曲がるときは、うん、まずこっちから車が来てないかを見てから、うん、何回か、2回くらい見てから行く。早めに車来てないかなってチェックする。上手。そう、サイズがわからないから。あとはメル、人力車で一番出っ張ってるとこがここだから、はい、ここ をちゃんと見る。なるほど。これ新人教育こういう感じでやるの？まあそうだね、もっと細かくやるけど、うん、筆記もある。 How long does it take until a trainee is qualified to have customs? About two months. But some people takes 1 year. So 1 year or 2 months, 3 months or 1 month. It's up to you. I didn't realize how much of my arm muscles I'll be using. This muscle is like hurts a little bit because of the position. So imagine like if you do this, this muscle gets used to it. My legs at the moment are fine because I haven't done anything. 多分走れば足が変わるけど。Also, like once you start moving, it comes with you. So actually, it's not just pushing, it's also like stopping it. But I think the biggest, most difficult thing is knowing how large you are. This is quite long. So actually, I don't know like how much space I have like before I turn. But in terms of heaviness, it's not particularly heavy. So surprisingly, it's fine. If you've never ridden one of these before, the customers sit here, you can fit 2 people.And in here is where you put your stuff. So if you've gone shopping or you have like bags and stuff, the seat lifts up and you can put all the stuff in there. Which I think is pretty cool because there's no like obvious place where you put your things, but this is nice. 冬はここが、うん、あの床暖房みたいになる。暖房もついてる。そう、ここに布を敷いて中にカイロ仕込むから、お尻がすごいあったかい。くなって毛布もいっぱいかけてあげてみたいになります。じゃあ行けますか、もう一回。はい。そう、前も行けるかなって見て、あと後ろも子供とかいたら危ないから、ゆっくり持ち上げてあげて。あ、そうそう、下から見れる。猫とかもいないかなって見て。おー、猫も。止めるのの方が難しい気がする。あ、そうだね、ブレーキは。やった、ブレーキは。あ、こう前に進むと進んでいっちゃうから後ろに体重かける感じ。なるほど。次はどこ行く？このまま真っ直ぐ。このまま真っ直ぐ。うわ、普通の道を渡らないと。そう、これね、一方通行だから。あ、うん、あ、でもこれも同じ。あ、そうそうそう。これは私普通に自転車みたいになんか、うん、戻れると思った。いける？いけるね。うん。そしたら道路は走る。道路は基本走る。じゃあメルは今日初めて人力車体験しているので、はい、お客さんは乗せられないんですけど、私が危なかったら支えるので。カメラマンさん乗ってみてもらって、はい、撮りますか。はい、はい、撮りましょう。十分そう。マジで死ぬほど怖いんだけど。いや大丈夫だ。どっからの自信なのそれ。いや、意外、重さ的には今のところは大丈夫。ちょっと前に出すね。じゃあどうぞ乗って。いや、これお客さん。お客さん乗ってください。少々でどうぞして。どうぞ。
いや、怖くないよ。行って行って。シートベルトやろうって。シートベルトない方が逃げれると思う。あ、違う怖い？はい。いや、大丈夫だよ。私に信頼できるでしょ。前も言った。持ち上げますよ。1,2,3。かっこよくじゃなくて普通の感じで。いやいや。で、メル。おお、なるほどね。重いでしょ。だから下に下に。もっと下のがいいな。そう、結構メルはかがむ体勢で押した方がお客さんは危なくないかな。後ろで支えているので安心してください。はい。うん、止まれやらないと。止まる。大丈夫大丈夫。どう？ちょっと走る。ちょっと走ってみる。はい。行こう。はい。あ、止まれまでだけだけど。かっこいいね。あ、スピード緩めてください。OK です。ただ前の人との間隔を空けてあげて、はい、怖くないように。はい、こんにちは。素敵だね、だって。ありがとうございます。おばあちゃんが言ってて。暑い。暑い。汗かいた。はい。うわ。左に来る。車気をつけてね。はい。かわいいね。やっぱ他が乗ってると違う。そう。人力車は250キロまで大丈夫です。おお。プラス最初の90キロ。うん。で、ここがゴールになります。できました。じゃあお客さん戻りました。I'm so hot. 汗かいた。すごい。すごいワークアウトだった。腕もやばい。足より腕。力多分入れてたんだろうね。多分プレッシャーがある。そうね。これ倒れたら難しい。ね、大変。あとほっぺ疲れてる。すごい笑った、ずっと。この筋肉と、この筋肉と、この筋肉疲れてた。大変だった。でも足は全然大丈夫。今日すごく楽しかった。ありがとうございます。よかった。わー、疲れたけど、やっぱ、一番痛いわ、これ。ここの筋肉。ずっと笑ってた。なんかいい汗かいたね。いいワークアウトになった。足は絶対痛いけど、強くなりました。赤が似合います。ありがとう。東京力車カラー。そう、もし浅草に来たら、人力車に乗りたい、ぜひ東京力車に乗ってください。お待ちしてます。あとミサちゃんのチャンネルもあるので、これもぜひチェックしてみてください。ありがとうございます。ジャパニーズガールミサです。私どうでしたか。私の人力車に乗りたい人、コメントで教えてください。可愛かった。ありがとうございます。If you like this video, please leave a like. Check out my English language school if you haven't already. There's a link in the description box below. Subscribe if you haven't already, and I'll see you in the next video. Bye bye. Bye. で、低め。
Oh my god! 難しい。助走がいるかもしれない。やば。よいしょって。お。わあ。はいはいはい。そうそうそう、上手。はみ出ないようにして。上手です。他のものと同じ。上手です。はい。お疲れ様です。お疲れ様でした。